Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Good afternoon, guys. Mwaswera banji masanano nkhomaliro ikuenda banji konse kumene muliko nanga mwajira chani ngumbi nyama nyemba whatsoever. I hope kuti nonse muli bwino. Aba ma update amene tili nawo posachedwa apa ndi okhuzana ndi Trump, Donald J. Trump. Yeah, amene ndithu wanena kunena kuti akuti timvane bwino apa. And kwa amene timatitsatira, I think apa mutimvetsa bwino kuti chimene timatanthauza nthawi zonse ndi chani. Tabwino. Akuti anali ndi 2 days ago anali ndi meeting yabwino komanso mkambirano wabwino ndi dziko lija la Iran. Dziko limene amakonda kulitchula kuti dziko la zigawenga la machani koma kuti country of Iran, dziko la Iran. Akuti anali ndi discussion yabwino kwambiri, akambirana zabwino kwambiri ndi dziko lija la Iran. Okay, chabwino. Pamene akuti akambirana ndi Iran zotsatira za kukambirana kwawoko, iyeyo Trump yo he has instructed, iyeyo ndithu wapereka instructions, walamula Department of War ku department ya nkhondo ija ayiwuza kunena kuti paja nakupasani 48 hours kuti mukaphulise ku Eskom ya Iran ija. Ndi pakali pano mudikire kaye for 5. Remember, dziwani kunena kuti 48 hours anapeka Trump ija yatsala pang'ono kuti ikwane. Nde mangasiti timadikira kuti zikhala bwanji aphulitsa koma nde Iran so paja nakamba kuti mukaphulisa ndi kuti ifeso ndi kunoku madzi ndi energy infrastructure yanu so kunoso ku Gulf region kuno maiko akuno kuti tiphulisa fund imodzi tiphulisa konse ife tivutika magetsi kumene konse ndikuti avutikaso. So 48 hours kuti ikwane isanakwane pamene Trump amanena zimenezi akuti zimenezi ndi malizati akukambirana kwabwino pakati pa iwo a Trump ndi dziko la Iran. So kotero akuti saphulitsaso ku dziko lija la Iran makamaka especially ku Eskom saphulitsaso basi ndipo kuma nkhani ili apa timvana bwino kwambiri nkhani ili apa ku Iran ku national television Tasnim News inakuona kuti sana kambiraneko ndi Trump, whether direct or indirect. Akuti kuyirana sana kambirani kaya direct kaya indirect, ali kuyirani sana kambirani ndi Trump abe na ntchito abe na business. So Trump izizi wazitenga kuti Trump wazitenga kuti fusoto limenelo chabwino. Trump atalengeza kuti afuna aphwasule Eskom ya ku Iran kuti kukhale kupanda magetsi. Analandira ma backlashes. Anthu ambiri anamudzudzula, right? Especially even iso ku America kumwe. Even iso anthu amene ama support kuti boma la Iran ligwe ku America konkonde maiko ena anamuuza Trump kuti kudakulu munapitula zimenezo meneko, munapitula kwagwesa kwazimisa magetsi. Kodi magetsi mukazimisa avutike ndani anthu okhawa amene mukwana nawo. Kodi anthu amene mukwana nawo inu kuti chanchani ambiri mwaphaipa ambiri aphedwa amene mukwafunira ngati mukuti akuluakulu kuyambira supreme leader ma generals ndani ambiri mbiri aphedwa siaja, right? aphedwa inu magesi mukaononga umene kuchako amene avutike ndi even ndi anthu amene anapempha kuti mubwere muzatipulumutse amenewo ndi amene akhala number 1
kuvutika. So why kupasula magetsi? Pamene so Trump anonozera ababa nde sikugwiradi, so atiwabweza waika 5 days. Amene mumatitsata kwambira kalekale kwambira nkhondo ya Ukraine ndi Russia. Remember, ngati mungakumbukire bwinobwino Trump amayuza Russia kuti ndakupasani 2 days, ndakupasani tsiku limodzi, ndakupasani makulu. Mukumbukira tinkapasana ku Russia aja. Kenako after that, kenako zabuzati Trump amangosintha. Mpaka na pano a Trump palibe chimene anachita kwa Putin. Mpaka napa tikuyenda pano up to the date. Koma no amapereka amaopseza. If you remember, ngati mukumbukira bwino. So zinthu ngati zimene zizi ndizonena kuti kuti okay, nkhani nemene ufatira kambana nkhani imodzi, mafatira kambana nkhani imodzi. 2 days ago na kupasani video, Trump anayima pantunda kumanena kuti kuirani kuirani koseko chili chonse taononga. Neve yapita, asilikali apita, even boma, even anti-government, even asogolera kuti alowe, even amene kuti alowe swacha, oseta apaswa, oseta apipe. Panopa kuirani kukulibe even munthu amene tingakambe naye, we want to talk to them. Tufada nkwenda anthu akuirani, koma palibe kulibe ku munthu amene tingakambe naye. Zimene ziwayankhula 2 days ago. Lero akubwera nkwenda kuti 2 days takambirana ndi Iran, amakambirana ndani. Their Navy's gone, their Air Force is gone, their anti-aircraft is all gone, it's all gone, their radar is all gone, their leaders are all gone, the next set of leaders are all gone, and the next set of leaders are mostly gone, and now nobody wants to be a leader over there anymore. We're having a hard time. We want to talk to them, and there's nobody to talk to. We have nobody to talk to, and you know what? We like it that way. Iran kuti ifisana kambe ndonda unhalise tuwa. Fosa makambe ndani. So my suggestions ena ngata Al Jazeera amapanga suggest kuti mwina kuteka mwina anakambirana koma ndikuti mwina makambirana ndi maiko, like not anthu Iran, kwa mwina kuuza mwina Egypt, kuuza Oman, tungwelekeza mwina ngati amakambirana nadi. Right? Komano, yeah, that's it. So I don't know kuti amakambirana zijani. Komano amene kokukulu amene Trump ndamisala and I mean abawo nasoka kuti abasigwira. Koma zimeta kambaze kuti Iran Trump safuna kuchipa kuli ego too much katikati mwa ego kudzimva. Apo sanganene chilungamo yayi. So thank you so much, Malawian cameras.